Serial number 53. Serial number 85. 13. Girl number 135. Kachishāda kakhane sāga. Sunday school aja ishi Phungyo vang tailāka, Sunday school wui exam leidalei, khangachā atamli leipapamra, kala ngazinwui khokharumla khangachā atamli leipapamra, arui rākakā thāda shirting eina rākāmiser khavai katongali mahut luishitli. Board of Deacons sitting 1st of November 2025, resolution number 9. Athishurda, Wills Ningshen, son of late Reverend Solomon Ningshen of Nongman Baptist Church, eina Miss Pamyangon Shokungnao, daughter of Thuimi and Homila Shokungnao of Tashar Baptist Church, wui kathara shakzat, ishi Phungyo Church li khuikhavai, 17 December 2025 thang vang poraidalei, kala deacon sitting athishurda mayāmidalei, kachikathāna hi maramli tharkhuingai leiakha, hapta hiwui alungli kharā tharkhuimipaira office li, maningakha ishi zatkhanā athishurda khamayānda khuihaora. Ningshilākra. O Proholi ningkashi milu, kaja a phālāka, kaja awui makhangachei leikashi chichinga. Aja mathang ngathor Varewui khorumshimli rākazip kahai nathum saikorali ringkaphā shālā midalei. Aja hi Children's Sunday nei, chieina paokaphā hi ithumwui Children Director Miss Oyorin Rumthaona paokaphā hi khuirāmira. Ara ithumna khokharum laa, haokaphok laa sāda khokharum laali 416 hi choir na thānda sāngarumsa, kala haokaphok seihā hi Miss Leiyaring Kapingna rāsāmiranu. Yarui saikorana khayākshina nganingkāda khokharum laa 416 hi sāngarumsa. Ningli seihā sāsa. Mirin kathar, zimiksho kathar ngaphang khangasaka Kasā Akhava Varivara, nali ningshishihai zimiksho hiwui vang. Aja zimikshova, Jishu Khristana naoshinaobingli kayākha leishikhala da Varivara, sāchithei kahai, ringchithei kahai mirin chi honkam eina Phungyo Baptist Church nala naoshinaobingwui vang, the Children's Sunday da zimiksho ngakhai khangaina phaishokmi kahaiya zimiksho hili Varivara, leikashi chitheida naongarābingli leikashi phongshokda Varivara zimiksho hi ngarānkhami vang ningshishihai kho. Aja hili yangsangda khalei ithum kachivana Varivara zimiksho hi mayonda nawui mangāli ningkashi milākda lei kho. Children's Sunday li sokhami samphangkhavai kala sokhami pohuikhavai rākakahai ithum kachivali somilu. Ithumwui program haophok khavai Varivara nawui pāngli horsangmida lei kho. Program hi na kazangwui alungli, nana ngarānkhami chiwui alungli ungshung khangasak sāthuihaoda Varivara, saikora hi na pāngli horsangluishitda lei kho. Kasāsā, kavāvā, kashokshok kachiva nawui ming tekmatei khavai ngasāmilu da program kala ithumwui atam pung saikora Jishuwui pāngli horsangkhamina. Jishuwui mingli, amen. Khristawui mingli, hallelujah. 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 Rāzangmikahai saikorali Varivarawui sokhami tāshungmiranu. Online eina live stream li yangda khalei saikoralila Varivarawui sokhami tāshungmiranu, ningshishihai. Hithāda ringkhalui zimiksho khokharum hili mapung phāmeikhavai Varivarana nathum ithum saikorali thānrāmikahai kho, aman kasaka atamna. Ara ishi naongarābingwui vang rimeithuida seihā sāmira, kala khanang kazāda khaleibingwui vangla, yurwui vangla seihā sāra ishi. Ithum aja ngathor chieina inaongarābing chi rimeithuida athumli seihā sāmihaosa, zangmira cho. Zangphok haoranu. Athumli ngarai mamanda leilaga aja hi ishi church li matailāk kahai ithumwui khararnao, Tangkhul church li khararnao akhala rākada lei, kala ishi WTR Wung Tangkhul region wui CAO Shiprei khala rāda lei kho. Iva Amei Samson da hoi. Ini khani Patkai li 1979 li samphang jina. Sāngathei masuikahai. Chieina achon kachung. Yang, kachungla, ina. Da, ningshina kho. Nanili ngasorāda khalei akatonga, ishi yurwui sheba sāda khaleibing vang ningshinai da rākami vang. Da, azak akha chitheihaosei, nani khanganing mihaora cho. Khangarei rangrei da so. Chieina ishiwui Tangkhul khararnao chi Reverend Doctor Ninghor Mungleng. Ava pastor, Chingai Baptist Church li china last pastor sāna, churches kachungkhala sāzat kahaina, Tangkhulwui kathāna akhana. Khanganing kamihaora cho, thāda chotda, aja Aguilawui. Oho. Ningshinai. Ningshinai. Aman saklāk kahai atamla kajo. Ishi naongarā chi kachi shong kazat. Makārāra. Kārāra de yang. Ithum Bible verse, Bible pāngarumsa. Matthew 19, 13, 14, 15 chi pārakha athum rāzanghaiakha pānaora. Kaphok haira. Zatsangrāda khalei naongarā hi ishi church hi thingkakāda khaleina. Center shinili samphangda lei kho athum hi. Eina athumbing hi future wui yurwui kathāna. Aja ishi Chief Minister, yurwui Chief Minister va Amei Samson na. CAO hi thāda Chief Minister kho, wui rank kho. Chi ithum theisa. Chief Minister kathā yurwui sheba, kala yurwui ojābing, pastor bing, deaconess, deacon, kathānabing, yang engineer, politician, akhama future Chief Minister la zangpai, MP, MLA, ishi, ya, deacon bing shokmihaosa chang. Chieina, kathem them. Hi semda khalei kho. Cho ningshinai nathumli. Ishi pastor sāda khaleibing, yarui shongpamda khalei pastor sāda khaleibing, ordain sākahaibingva nganingkāra, pāngkhānglaga seihā sāmira kho athumwui vang. Laa sākatheibing, athumwui vang seihā sāmira. Bible. Yeah. Athum seihā masāmiranga athum hi Bible la pāki kajina. Yang. Athumli nganaoda khalei avā avā, chishutmida khalei ojābing, Sunday school ojābing, school wui ojābing vang seihā sāra. Athumwui vang seihā sāra. Phasā manglā ningkangsing ri eina okpailāk eina, phasā phālāk eina, ning mathinglāk eina Khristawui vang rarkakā, otram khangatha naongarāva sākhavai ithum saikora akhon shoklaga seihā sālākra da. Kha ina da hāngra, pastor bing ordain sākahaibing chi khanganingkāmira, laga pāng khānglaga seihā sāra ko. Athumna athumwui Bible verse shimpa rang eina Bible verse akha pao ke. Jishuna naoshinaobingli sokhami. Matthew 19 wui 13, 14, 15. Naoshinaobingli pāng parda seihā sāmikhavai mi kaikhana athumli Jishuwuili khuirai. Chieina sākhangathabingna athumli kharar. Kha Jishuna hānga, naoshinaobingli iwuili rāngasaklu, athumli mahaphaialu. Khikhalajila wungram hiya athumwui, athum kathāwuina. Chieina ana athumli somilaga thuihaowa. Hi Varivarāwui kharing kathara tuina. Ithum Varivarāna somiranu, Jishuwui vanga naoshinaobing hi aman saklāk ko, leishilāk ko, ithum chi mamalaisa. Ara shina Bible pao. One, two, three. Amen. Pāng themyo. So, ara athumwui vang ithum seihā sāmira. Khristali theida katem thangkhamei naongarā avāvang sākhavai, mathālāk eina rarkākhavai kala okpaikhavai seihā sāmira athumwui vang. Avā avā athumli nganaoda khalei avā avābing vang seihā sāmira. Kala ojābing, Sunday school ojā, athumli school li tamchitheida khalei ojābingwui vangna. Kathum chiwui vang ithum akhon shoklaga seihā sāmisa. Ishi pastor bing, ordained pastor sākahaibing pāng khāngkāmira, ishi deacon bing pāng khāngkālaga seihā sāra ko. Mass prayer sā china athum ma, arui apong kathum chiwui vang. Cho, seihā sāsa. Rai khamataiya. Proho, nali ningshishihai. Nana aman saklāk kahaiya naongarā hi ithumli nganaolu da mikahai nawui kakaso, nawui kakahao, ithum sāshap khavai ngachonmilu. Avā avā sāda khalei Sunday school ojābing, kala athumli ojā sāmida khalei school ojābinglila Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Proho Jishu, nana leishilāk kahaiya naoshinaobing hili, nana aman saklāk eina kakhuiya naoshinaobing hili ithum na thāda Proho saklāk eina khuishap khavai nawui wuklung chi ithum avāvawui tungli sangmilu. Ithumna khokkha yangkha sāda naoshinaobing hiwui vang, avā avāwui vang, ojābingwui vang seihā sāmi kahai Khristawui ming singhaowada makahatlākla khuisangmilākra kaji ithumwui shitkasangna. Jishu nawui mingna tekmateimeikap ranu. Amen. Cho, ningshinaira kho. Athum shokmamanda leirakha, ojābingli ningshi. Ishi Sunday school ojābing, kala school ojā sāmida khaleibing ningshilāk kho. Avā avābingli ngarenlaga nathumna aman kasaka naoshinaobing hili tamkachithei sheba sākhami ningshilāk kho da akshida hāngngaina. Eina ngasoda arui ithum kakhanang kakazābingwui vang seihā sāmira. Hili rākā kahai ithumwui ngachaili phasāli kachot kachāng phungsālala Khristali khokharum chongmeiya da rākā kahai Varivara ningyāng kho. Somiranu. Kala marākāramda khalei hospital li, shimli, kharamli ngahāzatda khaleibingwui vang seihā sāmira. Kala chieina ngasoda kathi kasāng phangkahaibingwui vangla seihā sāmira. Shimkhur malung ringda chara tāda khalei shimkhurbing chi phungshap khavai, ning khalemshap khavai seihā sāmira. Kala ishi yurwui vang seihā sāmira, avā kharar, kala ali ngarenlaga ot sāda khalei ishi amei Samson kathā, kathānabing, kala kashurabing, yurwui vang chikat kahaibingwui vang seihā sāmira. Khokkha yangkha sāda Nagalim for Christ kaji chili ithum yangkālaga Khristawui mai yangda ithumwui mashun rai, ningkhān rai hi sāvāshap khavai sokhami pora kho cho. Ithum kui mashun zangda seihā sāsa, ili wuklung eina khangarummilu. Reikhamataiya, sāshap pangshap na pemting kahaiya, lukhamashan leikashi makhavāta sokhamiya Varivara, aja ringkhalui zimiksho ngathor atam pung hitharan, nawui naongarā ithum saikorana nali ningkashila masotla mida, Proho apong khani kathumwui vang seihā sāda lei kho. He Varivara, aja ngathor phasāli kakhanang kachot kayākha leisālala, Proho, nali khokharum, nawui kathara shimli vāda khokharum hi chongmeiya da, phasāli khangashei kachot leisālala rāzang kahaiya members bing, Varivara nawui ningyāng wui sokhami tāshungmilu. Khanong khareiya Proho Jishu nawui kharai pāng chi tangdamida, aruila nana sāzimida kharaimilu. Kachot khangashei vāngasakmilu. Nawui ming tekmatei vairanu. Eina ngasoda church li marākāramda khalei, shimli ngahāda khalei, bed li pida khalei, hospital li ngahāzatda khalei, kharamli ngahāzatda khalei, Saikorawui vangna seihā sāi. Na masākashap maleimana Proho Jishu. Kathelila ringngasakshap kaji. Kharinga na chichinga. Nawui kharai pāng china sāzamida athum avavali raingasakmilu. Kachot khangashei saikora chila phungshap khavai pangshap milu, raingasakmilu. Na sāshap pangshapana. Nawui ringkhaluiwui pangshap chi hakmahālāka, chi ithumwuili leikho. Arui ithumna athum avavawui vang ngakaomi kahai Proho nana shāmida khuisangmida kharai samphangda shimkhur miphu kachiva, church shimkhur ithum kachivala nali ningshida masotmi khavai apong sāga. Kasomilu. Athumli tuntun shanshan ngahānmida khaleiya doctor bing, nurse bing wui tunglila Varivarā nawui ngakhai khangahaiya kazingramwui pangshap chi ngarumsangmilu. Kasomilu. Athum avavawui vangda Varivarā nali ningshida masotmi. Yen ngasoda Varivarā, thuikahai haptali kala angayāla ithumwui khararnao nana hokhuikahai, nana retsangmikahai lungli hi phāmeida hokhuikahai ithumwui amei Hao George ishi shimkhurwui vang seihā sāi. Kala thuikahai haptali nana ishi ai ithumli ngarumsak khaleiva ai ningtharla shimkhurwui vangla seihā sāi Varivarā. Malung ringda chara tāda khaleiya shimkhur ning khalemshap khavai pangshap milu. Proho Jishu nawui chingri kahai, nawui lumashan khami leikashi china kharuimida shimkhur phungda khaleiya kharida otphun hi phungshap khavai pangshap milu. Kala hinala ithum saikora shimkhur zangda ithumwui mirin hi kashinakha okathuili rāokathuina. Chieina ringda leilakha Proho Jishu Khristali theititlaga kharing, Khristawui vang ngasālaga kharing mirin chi mataimeikharā kaji phaningkakhui atamla khangasā ngasakmilu. Yen ngasoda kharinga Kasā Akhava Varivarā, arui atam pung hitharan nana kapangkhui kahaiya Naga yurwui vang seihā sāi. Naga yur hi nawui kahora yur sāra da nana Israelnaobingli kapangkakhui thāda kapangkhui kahaiya yur kho. Nana mikahaiya mashunrai hirankha zingkum 70 lāngda Proho ngararlāk kahai mashunrai aja rāshungda nana ngachonkhami, thānkhamiwui vang ningshishihai. Naga yur ngatangkhui khavaida atam atamli Varivarā nana kathāna kashura kapangkakhui thāda, arui atam hili ishi Tangkhul yur hili nana kathāna, Naga yurwui kathāna sākhavai kapangkhui kahai atamna. I Tangkhulli hiwui sokhami, kala nana mikahai otphun hi mamalaingasakmilu. Nana avākhararli Mosesli, Joshuali kapangkakhui thāda kapangkhui kahai avākhararwui vang ningshi kho. Yurwui thotchan saklāk eina khuida khamashung eina thānrā kahai sāman Proho nana samphang ngasakda lei. Aja ishi yur hithāda khalei hi nana avākhararli kapangkhuida shichin khami, ana i hili leili ili shichinmilu da yurwui vang nganingkalaga zingkum 60 lāngda sheba sākharāwui atheina. Ali ngarenlaga ot sāda khalei kathānabing saikorawui vang seihā sāi. Steering committee members bing kala collective leadership members, elders forum wui kathānabing, kala apam apam region wise eina kapangkhui kahai aja ithumwuili Chief Minister, CAO, WTR wui CAO, Amei Samson wui vang, kathānabing saikorawui vang seihā sākho. Nawui kazingramwui thangmet awor pangshap chi ngarumsangmida, nawui manglāwui rai sāri saksāmida, avākhararna kathān chili Khristawui mayangda Nagaland for Christ kaji chi saklāk eina khuilaga chili pheisin sālaga, yurwui vang mashun rai, ningkhān rai hi khangarānli Proho Jishuli chihamlaga, chihānlaga, ot sāngarumvā khavai somilu. Athumli phasā manglā ningkang ngasakmilu, okpai ngasakmilu. Kala athumli ngarenlaga, kashurabing, yurwui vang chikat kahaiya shanao mayarnao, mipha kachivawui tunglila Varivara nana somilu. Yangkashebing, yuikashebing, chipeewui shaikakhut marei marā saikora eina Varivara nana kanmilu, ngākmilu. Okathuiwui makaphā sākazat, kala shikapai saikora einala Varivara nana kanmilu, ngākmilu. Athum avāvali okpai ngasakmilu. Yur hi khokkha yangkha ngasāngasakmilu. Ithumli mamalai ngasakmilu. Ithumwui pangshap hiya mikumowui sāshap pangshap thangmet chili maleimakho. Kha ringlui kahaiya Proho Jishu Khrista huikhami, ana ithumwui pangshapna. Ana ithumli solution khuirāmida kaji mamalai ngasakmilu. Khristawui sāshap pangshap chieina India wui kathānabinglila Proho ngasungshap khavai, nawui ngakhai khangkai kazingramwui sokhami tāshungmilāklu, kathānabingli kasomilu. India nala Nagawui mashun chi mangapai khavai, mayansai khavai, machipat khavai, nawui manglāna athumwui wuklung ningpam saikorala control sāmilu, shichinmilu. Kharinga Proho, iyur khokkha sāngasakmilu. Makai ngasakmilāklu, nana shokda khalei saikora katheina. Ithumli mamalai ngasakmilu, ithum makaipaimana. Khristawuina, Khristali ithum akha sāda, khokkha sāda, Khristawui leikashi chili, pheokhami chili ithum mazap haoda, chili pheisin sālaga ithum yurwui vangda ot sāngarumra kaji mamalai ngasakmilu. Kasomilu. Ithumna pokahai, ngakaokahai saikora hi ithumli ngatangkhamiya, ringlui kahaiya wungnao, pangshap khaleiya Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina ngasoda seihā kasāna. Amen. Special items mati leidalei. Declamation khani, choreography akha, kala lāsak eina akha. Chieina khare sāda Karen Shan Vashina awui atam rākhuimiranu, kakhaneli Nimrin Ningshen, kakathumali Chosen Teens, khamateli group song Teenage Boys and Girls. Hāngda kahai group mati hina maron maronda atam rākhuimiranu. Ephesians nao akhum tharuk tuizā akha eina haophoklaga kathum eina tangda naoshinaobing Prohowui mangāli nava navāwui kahāng nganālu kaji hi nathumna sākhangayi khamashungana, nava navāli khayāshilu kaji hi ngashitmi kahai ningkhami kharena. Chithāda sākha nathum ringphāra kala otpei mira. Ephesiannao akhum tharuk tuizā akha eina haophoklaga kathum eina tangda. Laa masing 119, tuizā akha eina haophoklaga chishat eina tangda. Tuikui Prohowui ain. Prohowui ainli kazatabing, shat makakā athum chi sokhamina, awui ainli kashurabing, ali ningtongda kaphābing sokhamina, khangui otla masāla kha awui shongfali kazata chi, nawui hāngkachithei chi ningsanglāk eina mayonkhavai hāngmihaira. O nawui shiyan khamayonli iwui apong mangacheilāksi kaje chong. Chieina nawui ningkhami saikorali yangchingda ili kakhayak masamphang ngasakmara. Ina nali ngarongrik kahai wuklung eina masotmira, nawui khamashung shiyanbing tamkhui kahai tharan. Ina nawui ain mayonra, O ili horchao kahai masāmialu. Laa masing 119, tuizā akha eina haophoklaga chishat eina tangda. Amen. कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम। तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। कौन है, कौन है राजाओं बादशाह? कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? यीशु है सिखाना, यीशु है सिखाना। तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है, पानी पे चलता है, भीड़ को खिलाता है। शैतान डरता है यीशु के नाम से, शैतान डरता है यीशु के नाम से। कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? यीशु है सिखाना, यीशु है सिखाना। तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार। उसको उठाया है, मौत को हराया है, उसको उठाया है, मौत को हराया है। अनुग्रह से उसके हमने उद्धार पाया है। अनुग्रह से उसके हमने उद्धार पाया है। कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? कौन है, कौन है राजाओं का राजा? कौन है, कौन है दुनिया का बादशाह? यीशु है सिखाना, यीशु है सिखाना। तो करो जय जयकार, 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 तो करो जय जयकार। Hallelujah. Leikhang thor rāzang kahai nathum saikorali Children's Sunday wui ringphā ishi teenage wui eina phongshok lei. Kala arui ithumna laa sākida leida khalei hi, laawui amingna My Hope is in the Lord kajina. Kala hiwui kakhalatda ithumna theiser leira, kha thāsai chilala ithumna okathuili yangkhavā chitharan khanang kapai kala silfu kapai mangai, kha Vareli ithumwui kachihān misang kahai tharan Varena kali khaina tangda ithumli maothāmilākmara kajiwui shitkasang eina ithumna laa hi sāki kajina. Chieina ava ngarā avā ngarā saikorana teenage bingli seihā sāmisangngai, ithumwui wuklungli Vareli khuisangtitlaga, Vareli chihāntitlaga rarkakā naongarā ngasākhavai nathumwui wuklunglila laa hi nganāmamānlaga seihā kasāli phaningmilu kaji hi pokngai kasāna. Varewui kathara tui nganāngarumsa. Kathara tui hi Miss Solanwar Kapingna rāpāmiranu, kala hanphut laa hi Rayotangwui male voice na sāmira. Ashi group hi achonthang World Sunday School Day li first position group na. Chieina hanphut laa hi sākhuishida aja ithumwui matuime Miss Oyorin Rumthaona awui atam chi rākhuimiranu. Arui ngathorwui Bible pāngarumsa. Psalms number 127, verse 3. Yanglu, naomayara ngarā hi Prohowui shimluina, naopamwui athei sāmanna. Aruila Psalms number 128, 3b. Nanaongarā nawui table kuimareida khalei kahai olive shonbing thāhaora. Hi Varewui tuina. Thank you. Two. One, two, three. I once was lost in sin, but Jesus took me in, and then a little light from heaven filled my soul. It bathed my heart in love and wrote my name above. And just a little talk with Jesus makes me whole. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. Now when you feel a little prayer will turn in, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right. Sometime I pass him through without a ray of cheer, and then a cloud of doubt may hide the light of day. The mist of sin may rise and hide the starry sky, and just a little talk with Jesus clears the way. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. Now when you feel a little prayer will turn in, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right. I may have doubt and fears, my heart be filled with tears, but Jesus is a friend who watches day and night. I go to him in prayer, he knows my every care, and just a little talk with Jesus makes it right. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our troubles. He will hear our faintest cry. He will answer by and by. Now when you feel a little prayer will turn in, and you know a little fire is burning, you will find a little talk with Jesus makes it right. Thank you. Hallelujah. Jishu Khristawui mingli. Arui Sunday hili aman saklāk eina church na phaningmilaga naongarāli phaningkhami azak Otsak mathālāk eina hāngchitheiwui tungli Sunday akhala da luishitda chikā khami chiwui vang, Pastor li kala Board of Deacon Church li ningkashi kachungkha iwui shong eina kala Children Department shong eina, naoshinao shong eina ningshi phongshok khangai sāna. Varivarāwui tui laa sak eina, phuichak eina, kala declaim sāmikahai naongarā student bing saikoralila ningshi kachungkha mingai. Varivarāwui tui manganā chaoranglaga ithum khayākashi eina kuimashun zangda seihā sāsa, kala Varivarāwui tui nganākhavai atam vāsa. Sāshap pangshapna pemting kahaiya kharinga kasā Avā Varivarā, ithum nawui apong kathei darkar sāhaokida, ithum theikahai chilila phaningung ngarumda shitkasang shongza nawui akhon kashā mirin chili shengmeida, phāmeida, mashungmeida ringkhavā shongza darkar sāhaokida, Jishu nawui ming chieina ithum khorumshimili kazipda leiya. Nana matuimida, nana ningkachāng chi hāngchitheimida, nawui sokhami samphangda ithum shitkasang pheikar akhamangla karkhui khavai ngasaka. Nawui ngarumkhami, nawui tamchithei khami chi leimikhavai ngatangkhui khami Proho Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Phungyo Baptist Church wui Children Ministry hi Sunday school da right after morning service wui thili pung 10li first bell shaolaga, 11li haophoka 12:30li khuilaga, athang pastor na center shinili thang church zangakha chishatlina. Hili kāda khalei naoshinaobing hi 1500 li yang, chili estimate sālaga, chili count sālaga, khikha sāda khaleina. Hili kāda khalei naoshinaobing hi ithumwui church member kachangchangla zangai, associate member la zangai, kala hostel li boarding li pamlaga rākāda khalei student bingla zangpapamai. Kala kakhaneli church hina children ministry sāda khalei hi, hithāda adult general worship church li kasā chitharan, azing church wui keitui mangā chang chili, ngalem chang chili children worship sāya. Kala ishi Dangreina, Dangrei hall chikāmida chili teenage worship sāda, chithāda church wui children ministry hi zatda khaleina. Hithāda zatda khalei lungli khangachā ithumwui church shongza Vacation Bible School sāmida khalei, teenage camp sāmida khalei, time to time in needs worship sālaga, athumli tamchitheida khalei, ngatei ngatāda apong kachungkha eina sāpapamda lei. Achon thangchang World Sunday School Day sāhaira, ajala Children Sunday sāda lei. Khare kumwui feedback khanganā atam chili hithāda samphangai. Ithumwui vangla children ministry li ot sāda khalei ithumwui vangla kala church wui khikha otram thuda khalei ithumbing vangla apong phākhamei machukkhavai apongna. Children's Sunday School sāchangailaga Children's Sunday sā chieina worship kasā hi naoshinaowui program thāhaowa da khararnao kaikhana hāngkharā chi shāpapamai. Kha nathumna chithāda hāngrākhami chiwui vang einala ithumnala rākharā atamlila, ajala thāda apong chi thāda phākhamei ithum incorporate sālaga worship sāngarumkhavai kashap eina tangda sākahaina, nathumna arui rāshungda khangmida khalei chiwui vang ningshinai. Bible pāmivana mathālāk eina pāshokmihaira. Ithumna laa mashing 127 eina 128 khayang chitharan, Varewui kaphā chili masot khami eina ngasoda, Varivarāli kahāng khanganā, Varivarāli khangachee mi chi kathā khala kaji hi, kala chiwui sāman chi kathāda samphang khala kaji hi ithumli chitheimihaida lei. Ithumna children ministry li ot sāmamānlaga kachungkha phaningkakhui, machukkakhuila samphangpapamai, tamkakhuila samphangpapamai. Hiwui ngachai hili ina ishi ojābingli, Sunday school wui ojā runo, kala children ngathorshongwui children ministry li ot sāda khalei ojābing runo, ningshi kachungkha mingai. Church na athumwui kachot yak chili miran chi mamishokrarmana. Kha athumna naongarāli leishihaokida, Jishu Khristawui kahāng nganāhaokida, Jishuli leishihaokida, chigatmida khalei hi church na marunrarlākmara. Chieina nathumli, nathumwui miran chi, khikha sāran chi, samphangran chi, masamphangmana da, ningkazat kahaila masāmilu, kha nana mida khalei service chi Varivarana theikazakzak haida lei kho kaji hāngkhangai kasāna. Children, ngathorshongwui children, teenage li yangsangda khalei ojābing hi whole year January to December hi ithumwui khararnaowui kazip Sunday worship hili mazang, makazangna sāngmeiya, marakhali akhashida khanishida worship ngarumchinga. Kha ajakumva ishi ojābing ngarumsālaga nathumli ngarumlaga worship sāngarumda khalei vang ringphānaiya, ningshinaiya kaji phongshok khangai sāna. Hithāda sāda khalei shongza hili Varivarana Phungyo Baptist Church hili somi kahai hi Phungyo Baptist Church na masamphangran sokhami chi kashunglāk eina samphang kachangda lei kaji kachungkha machukkhuiya. Nali, nana masamphangran, nawui ninglila machukvālaga, phaningvālaga, nana masamphangran samphangni chiya, na ot chi kathāda haira, ot chi kathāda shichinrakhala kajila, thāda kateokha compare sālaga machukngai kaji kasāna. Varivarawui tuili hithāda hāngngai, hānghaiya, yanglu, naomayara ngarā hi Prohowui shimluina, naopamwui athei sāmanna da hānga. Kala ithumna hithāda kathei samphangluishita. Laa mashing 128li, naongarā nawui table kuimareida kahai olive shonbing thāhaora. Ithumna hili khayang chitharan, Varivarali khangachee mi chi shimkhur chi kathākhala kaji hi ithumna kathei samphanga. Varivarali Bible na hānga, Varivarali khangachee hiva sokhamina da hānga. Sokhami mi chi kathākhala, sokhami shimkhur chi kathālākkhala kaji machukngarumngaiya. Kala naongarāna, naongarā Varivarana nawui shimkhurli, nawui makhali Varivarana somi kahaiya naongarā chi na kathāda ngashanglikkhala kaji hi machukngarumngai kaji kasāna. Church wui children ministry sārāda kasāngkha kahaina. Sārākahai shongza hili Varivarawui purpose alungli, kharin alungli ana sāra jihaokida Varivarawui otram ngathakhavai mavātmimana. Varivarawui tui tamchitheikhavai mavātmimana. Vareshi sāda sānghaokida Jishuwui khararchan shākahaiya naongarā kachungkha sālala Jishu Khristawui huikhami masangkaphanga naongarā kachungkhala zangpapamma. Kha Varivarana kaso kahai chi nganāda Jishu Khristawui chānpao kaphā hākashoka ojā zangsāhaokida naongarāwui mirinli nganuisālala Jishu hi iwui huikhami lāka da samkaphanga church, Phungyo Baptist Church li zangda lei kho kaji hi khararnao san nathumli hāngkhangai kasāna. Jishu Khristawui huikhami samphangkida nganuinā kahai maleimana, rarnā kahai maleimana. Jishu Khristawui huikhami samphang kahaiya naongarābing chi children worship li, teenage worship li, VBS li, teenage camp li samphang kahaiya naongarābing chi shimli unglaga hapta akhawui thili khiwuivang eina thengcheng haokhala kaji hi kachungkashida question sāya, machuka. Ina sāda khalei hi mamashungthula, ina tamchithei kahai hi mavāshungthula, kuingatok mang eina tanghaola, wuklungwui darkar chi mamithula, kachungkha question sālaga ngahānpapama. Iwui shongla kashoi leisāra, ojābingwui shongla kashoi leisāra, kala hi kahāng eina avā avānali, nana da mahāngakei, kha general eina hānghaokei, avā avāwui kashoila zangpapamlākda lei. Church hi nana, ina. Kala shimkhur hi nana, ina ngarumlaga semkakāna. Society chi chithāda ngarumda semkai, yurla chithāda semkai. Ithumwui thot, ithumna ringda khalei generation machuksei. Manglārinwui vang kaji hi atit akhala concern makhaleiya manglā kachungkha ringda khaleina. Phasāna ringda leiya, manglāliva thikahai kachungkha leida khaleina. Chiwui lungli naoshinaola zangda khaleina. Naoshinao da hāngda khaleiya, zingkum 18wui azingli leida khaleili kahāng kasāna. Ava avā nana nawui manglā chi thida leiakha, nao chiliva manglā ringkhavai, mizākhavaiva nava marar papamra. Chivangva, na khiwuivang eina manglāli, nao chili mamizāthu, mangnaothu khala dala question la masāke. Hi hāngda khalei children director sāhaokida, Oyorin ina phāmeihaokida kahāngla maningmana. Kha Varivarāwui tuina hāngda khalei hi machukngarumngai kaji kasāna. Children ministry, naongarābingli manglāli nganaoda, mizāda, nguida, tamseida khalei hi church mangna kasā china shaphaorala? Church li seihā sā chikathei, Bible pā chikathei, Varivarāwui chānpao kapā nganākhui khangasak, achei arei Varivarāwui tuina khi tamchithei khala kaji hāng chikathei chimangna shapkachang haorala? Shimkhur semkākhavai, Jishuwui mi semkākhavai, yur semkākhavai. Ithumwui khararnao sanwui shongza machuksa. Yarnao lapai, shang lapai, ram lapai, tang lapai, khul lapai, yur lapai. Shongza chi kachili zatda leikhala kaji hi machukngarumsa. Machukngarumlaga mashungkhui kapai leila, ithum ngarumda mashungkhuisa. Varivarāwui tuina hānga. Varivarāwui tui china nawui mirinli mamashungmila zatda leiakha, nawui mirinli Varivarāwui tui china mamashungmilākla nawui khamashung chieina ringda leiakha, na Varivarāli tāda ringda lei kaji hāngchitheiya. Varivarāna somikahai Phungyo Baptist Church hili Varivarāna somikahai naoshinao 1000 lāng leida khaleina. Avāva ngasākahai naongarā nganaoda khaleibingna theira. Nao akha khanganaowui kachot chi kayākha chotkhala kaji hi nana katheina. Ara naongarā 1000 lāngda nganaoda khalei hi church mangna manglāli mizālaga Jishuwui Varivarāwui mi chi shokpairala kaji hi ngahānkhangai kasāna. Ithum Naganaova Jishu Khristawuina. Nana nganaoda khalei Jishu Khristawui ngasākhavai nganaoda khaleina nao chi. Jishu Khristawui ngasākhavai nganaoda khalei chi church mangna manglāwui tui, Varivarāwui tamchikathei, hāngchithei, mashun makhui hāngchitheida khalei, chānpao kaphā hāshokda khalei chi church mang eina 1.5 hours or let's say in a Sunday, 3 hours. 3 hours hina shaprala kajina. Machukngarumlaga ithum mashungkhui khavai leiakha, ithum mashungkhui khavai sāsa. Varivarāna sokhami chitharan ithumna masamphangran chi somilāk kachangva. Nao makhaleiya preikhar china naowui aman kasak chi nao somikhavai khi mamei sāzatda leikhala kaji nao makhaleiya preikhar china shimkhur china katheina. Varivarāna somikahai shimkhur kaikhaliva lan mamimana, kha naongarā kachungkha miya. Shimkhur kaikhaliva lan kachungkha miya, naongarā mamimana. Chithāda machukakha Varivarāwui partiality kasāla thā kajina. Kha ithumna laa mashing shākha 27 kala 28li khayang chitharan, Varivarāna somikahai theikazakzaklaga somikahaina. Nao hili nana nganaolaga, tamchitheilaga, seihā sāmilaga, nao eina ngasoda nana ringrumlaga iwui kaphaning ungshungkhavai sāpaira kajiwui vang mikahaina. Kha khararnao sanna, i shim mapānrangai, naola maleirangai, kha iwui shimlila nao khanganui naoshinao lei. Ithum khararnao hi kathākhala jiakha nao khanganao hi lan eina, iwui lan chi eina, nawui lan chi eina nganaohaowa. Kala nao khanganao hi ina hāngchieina i parenting lesson khami maningmana. Kha iwui observation kala ina experience sākahai chi khangasāna. Kala nawui kathem chieina nganaohaowa. Kala nawui sākathei vākathei ngarānkhui kathei chieina nganaohaowa. Core, center chili haophok kaji apong chiva, nawui lan eina haophokhao, kathem chieina haophokhao, nawui sākathei vākathei chieina haophokhaowa. Kha Jishu Khristawui mi semkei jiakha, first Jishuwuili vāraowa. Ang, Jishuwuili vāda Jishuwui ningchāng chi kachivākhala kaji eina nganaoraowa. Chiwui vang eina ishi pastor na Johnson wui eina hānglaga nao kachikat chitharan, naona zatvāranlaga na tamchitheilu, ngakhuilu, thanvālu, zatvā kaji khamashung chili nana thanvālu da hāngchithei chi remind sāluishit, sāluishit chi chiwui vangna wa. Lan eina khanganao nao china nao rarkahai eina kathākhala kaji hili khararnao san avāva sākahaibingna theipapamra. Jishu Khrista mazangla khanganao nao chunghaowa kaji hi ina observe sākhuida khalei chiwui vang, iwui observation hi nguisālala, pheomilu. Kha Jishu Khristala, Jishu Khrista mazangla nao khanganao chungmeihaowa kaji hi ina observe sākhuiya. Hili laa mashing 127 eina 28li hāngda khalei hiva aworwui laa semna wa, kala tamchitheida khaleina wa, instruct sātheida khaleina wa, hāngchitheida khaleina wa. Sāmanna, ara sāman chi nana Varivarali ngacheeda, Varivarawui ningkhami athishurda nana nganaokaka na chi sāman chi samphangra da la chizi khami tuina wa. Chithāhaiakha, Varivarana sokhami lanna jiakha, Varivarana nali somikahaina jiakha, nana chi theikazakzak haiakha, nala Jishu chili, Varivara chili theikazakzak haiakha, nao chili lan eina nawui kathem, nawui pangshap chieina manganaomarao. Kha Jishu Khristawui pangshap, Jishu Khristawui ngachonkhami chieina nganaorao. Hili hāngkhangai hiva, ithumwui naongarā hili khiwuivang eina tui hiyākha khamrar tui hānghaokhala kaji hi, khiwuivang khala jiakha, ithumna Jishu Khristawui chānpao kaphā chi hāshoklaga, Jishu Khrista hi khipākhala kaji hāngchithei zakzak hailaga, Jishu Khristali khuikasangwui seihā sākhuilaga ungkahaiya naongarā chi hapta akhawui thili samkaphang chitharan ngakhaikhang eina zatsāhaowa. Chithākha awui shitkasang seihā sākhui genuine masāthuila kajila, ojā ithum khararchan kasāla vāi. Na khiwuivang eina wuklung hiyākha mararkahaikhala kajila question sāpapam kajina. Theithei hailala khangui otsak chi vāsāda khaleina. Kala aruihon thot hiva ojālila, friendly sānaluikahai chini kathānila kakhayakla malei kajina naongarā hiya. Athumli zakshida kaphenla maningmana. Chithāda leida khalei shongza hili khararnao san ithum Jishu Khristawui mi ngasāda, Varivarana tamchitheida khalei, hāngchitheida khalei, kala Varivarana zizamida khalei hi ithum kathāda otsak eina zaklākshikhala kaji machukngarumngai chi kasāna. Laa mashing 127 eina 28li khayang chitharan, chizamida khalei, tamchitheida khalei, hāngchitheida khalei chi otsak eina kahāng khanganā eina khararnao san ithumli zangkhavai hāngchitheida khalei kasāna. Kahāng khanganā hiva otsakna. Shitkasang hiva otsak eina zang kajina. Vareshinao ithumva shitkasang eina kharingna. Naoshinaowui akhon ningkharak thāda irritate kasā, disturb sāda khalei program chili shaikutda khalei hi kachungkha khararnao ithum tolerate masārarmana, makhāngrarmana. Kha kachangkhatva Varivarana ningkachāngva naoshinaola khararnaola zanglaga Varivara a chili theikazakzak hailaga khorumlu kaji hi ningmihaina. Ara hili hāngda khalei hiliva, Ara church wui shongza kala Vareshinao ithumwui shongza hili yangda khalei, yanglaga hāngsa jiakha, naoshinaoli kaikhava haina thāda haisi khuitheilāk kahai, nganai khuitheilāk kahaiya, phaptāmilāk kahaila leipapam. Kaikhaliva, kaikhava naoshinao chi khaleoda, cho, ara chili, saili akshida kashikha, kashikha, ya, ningraknaiye, hapkhanonaiye, chotnaiye, kaji kahāngla leipapamo. Kha ithumna machukla, ithumna thei kaji hiva, naoshinao khalei chiwui vang, ithum khaleina wo. Kala ithumna ot sāda khalei hila, ithumna seihā sāda khalei hila, ithumna ngarānsangda khalei, khikhi sāda khalei hila, naoshinaowui vang papamo. Na ina chikhurli khuivā kaji khikhala maleikachangmana. Chithāhaiakha lan mathuisangmi, khikhi sāmida leilaga, manglāliva mamathuisangmi, manglāliva machizami, manglāliva mathānmiakha na i shongza yonda leihaide kaji hi machukrumngai kaji kasāna. Mother Teresa na hithāda hāngkahai leiya, ithum hili ngarumkapaibingna ngarumda phaptā chungmeida phaptākapaibing china kaphaptāmilu. Mother Teresa na hithāda hānga. Simple word sentence eina hithāda hānghai leiko. "The child is the beauty of God present in the world, that greatest gift to a family," da hānghaiwo. Tadluishida akshida pāmike. "The child is the beauty of God present in the world, that greatest gift to a family." Kala Frederick Douglass, abolitionist eina state, kala statesman na kasā ana hithāda naoshinaowui maramli hithāda hānghai. "It is easier to build strong children than to repair broken men. It is easier to build strong children than to repair broken men." Nganuida leilakha masemthukida rarkahai chitharan, youth kashungkahai chitharan, adulthood kashungkahai chitharan, shongza nguyao mirinli khikha mungtāla leihaokida, chāratālaga, pheisā haisanglaga, thinanai ot sā kaji mahutliva, ishi church va Varivarāwui ningkhami, calling kala kaso kahai, kala tamsei kahai chi theihaokida, naoshinao thingkha langleida khaleili ithum ngarumda ot sāakhava, yurva semkālākra sai. Ithum mi mashing kachungla maningmanei jila, ithum Naga yur hi. Ithum thingkha langwui naoshinaobing hi Jishu Khristawui huikhami samphang ngasakhailaga, samphangkahaiya naongarābing chi seihā eina otsak spirit akha eina ithum ngarumda otsak ngarumhaoni ja. Ithum Naga yurli Tangkhulna nganingkhui kaji hi aja matangla naodala vāshungpaiya sai kaji hi ngarumsangkhangai kasāna. Khiwuivang khala jiakha, Charles R. Swindoll na hithāda hānga, "Each day of our life, we make deposit in the memory bank of our children. Each day of our lives, we make deposits in the memory bank of our children." Bank account shomiserda lei. Pheisā kachungkha kazipmiserda lei. Lanna mathuisangmiserda lei. Kha manglāwui tui chi, Varivarāwui tui chi, manglāwui ringkhavai, kachihān katang makhavai kachihān chi, nawui naowui mirinli na deposit masāmida leikhala kajila ngarumda ngahānkhangai kasāna. Khiwuivang eina chingri kahai, phālāk kahaiya family makahaora. Perfect family mangavāmana. Kha in the process, development growth chi leipai. Zatda khalei shongza hili nawui shimkhur Varivarāli maleishimeila leida leiya jiakha, Varivarāli makahaomeila leida leiya jiakha, Varivarāwui ningkachāng chili pheikar khangarumkhavai chili mangāli makarvālasnu ungda leiya jiakha, Varivarāwui tuina hāngkahai phaningung ngarumluishisa. Na Varivarāli khangachee mi ngasāda leila? Varivarana nali mikahai sāman, lan, nao, naothei mikahai chi nana aman saklāk kahaina da nganaokada leila, khuida leila? Aman saklāk eina nao chili napkhui ngayurlapai, kashanchon makhaotot eina nganamshirut eina sanglapai, nao chili na chithāda imik chiwui mikyan eina yangmida leila kaji khangahān eina ngasoda, ithum Varivarana mikahai naongarā, thingkha shāphangā shikha mikahai naongarā hi ithum ngarumda semlāksa kaji hāngkhangai kasāna. Khiwuivang, ojā ithumva hapta akhali zing pung 3 or 4 mang samkaphangna. Pung katei chi, zimiksho katei chi nali khangayurna. Ojāli khangayurna, school ojāli khangayurna. School ojā kaikha Varivara maleimana kajiwui tui matui zangkhaphok kahai ojā leikahaina. Thākha nawui naongarāwui manglā chili, kuingatokli, wuklungli khi deposit sāmida lei, apong chili kachili deposit lei, kali thanvāda lei, kali nana ngashanvālaga kachili nana kakahao chi lei kaji khala kaji hi machukngarumngai chi kasāna. Athangla Bible declare la sāhaira, recite la sāhaira, pastor na seihā sākhamilila zangpapamhaira. Ithumwui naongarā hi ithumna aman sakda khuiakha, ithum aman kasak chiwui kakhui athishurda ithum chithāda nganaora. Kha ithumna nao chili aman sakda makhuiakha, chiwui athishurda nganaopapamra. Chieina hili remind sāda khalei hiva, nana samphangran maningmana. Phungyo Baptist Church na thingkha shāphangā shikhawui naongarā chi samphangran maningmana. Kha thāda Varivarana somida lumashanmida mikahaina. Chi aman saklāk eina khuiakha, ngathorla ngashunla ngayāla na chiwui vang chara dalaga ot sāra kajina wo. Khamashung chili thanvāra kajina wo. Children Director Oyorinwui onda, iva term wui alungli ot sāda khaleina, kashiwui vang zingkum khani lungli kupao jin. Sunday school ojā kashiwui vang rākasāna. Morning children teenage wuili sāda khalei, naoshinaobingli worship li thānda khalei, teenage worship, children worship li thānda khalei ojābing zingkum kashiwui vang manga. Sangkhamei chi avāva ithum khararnao ithumna wo. Chieina hili urgent sālāk eina church li Varivarana hoda khalei hiva, aman saklāk eina ina mikahai naongarā hi nala aman saklāk eina khuida nganaolu kajina wo. Tamchitheida khaleina wo. Instruct sāda khaleina wo. Chithāda sāakha nawui shimkhur chi Varivarawui mikyanli yangkhangai mikyanla ngasāra. Kala chithāda sāakha naongarābing chi nawui table li kuimareida haikahai olive shonbing thāhao kajina. Malākhongli mathei, malātheira kachungkha kazang thāda, mirin ringvā kaji hili kachungkha success sā kaji, prosper sā kaji, khayākā ngasak kaji, chili shok kajina. Ara matric khaleilaga kachāng khani kathumli thaora. First division, letter mark. Yang thāda samphang khavai chi kahaolaga chi sāzatra. Kha manglāliva kathāda leikhala, ara 2025 kum zang kaji, kachāng khani mang ara hi November zathaira. Zingkum 2025 li, Varivarawui tui chi na, nawui naongarāli nana kayākha shida tamchitheihaira. Jishu Khristawui chānpao kaphā chi nawui shimkhur, nawui shimphung chili, nawui kitchen chili, nawui table chili nana kayākha shida hāngchitheihaira. Jishu Khristawui mingli nawui naongarā chili nana pāng khāngkālaga seihā kayākha shida sāmihaira. Chiwui mutliva, kashai kashak, khamang kazā, makhamashung, table li unghailaga, ngasonaoli ngasolaga, ngasan sālaga, dirty jokes la sānganaolaga, kachungkha sāchitheihaira leira. Naoshinaobing hi mirror kathāna chiwo. Yangakha theidala. Nana sāchithei kahai chi ahorzak sāpapam jina. Khararnao, naoshinaobingli khikha kasāla maningmana, kha mashungkhui khavai leiakha mashungkhuisei. Ina naongarābingli ngayurra, age level athishurda athumwui level la tālaga ngayurra, thāda athumwui age appropriate athishurda friendly sālaga ina ngayurra, khararchanna sāi. Hili i kathem sākathei vākathei phāshokkhui kathei kahāngna maningmana. Kha khararnao nana sāda khalei horzakda nao chi sāda khaleina wo. Phazākhuiakha kali vāna khararnaobing. kashai kashak extra dukanli vāda chang. Laga matheingasakmara jiakha tara mangsanghaoda chang. O chewing gum mithai ngomhaoda chang. Horzakta naongarā chi chi sāda khaleina wo. Theiakha ili khi hānglu kaji, ojābingli khi hānglu kaji. Ithum machuknguiya wo. Ava church na jiakha, Varivarana ningkhami chi katamchitheida khalei, hāngchitheida khalei, ngashitmi kahai chi theivāda, ithum otsak kahāng khanganā kazang darkar kasāna. Mi akhana matuiakha, ngashom kharor hi khipāna matuida, yangvāakha family chi sāsāda, naopa chi sāching jila. Takathā chieina hi sāching ji, chi mathālu da hānglala, ngashanvāakha khararnao a chi, decision maker sāda khalei a chi, thangthang decide sāda khalei, khi hāngngaira, khi kachili vāra decide sāda khalei khararnao a chiwui chānhan horzakta nao chi matuida leida ishi phungyonao. Thākha kaji vao kaji ithum. Ojāna akha hāngakha katamnao china khani kathum ngasan sālaga ngorka kaji. Seriousness akhala makhalei. Hi ojāna serious sālāk eina hāngsaida khaleina kaji hili matheimila ngasan sāpai hai. Ithum khi sāhaora, khi hāngra theiakha. Hāngda khaleiva khayon kaphen maningmana. Marakhali church lecture sāakha Varivarawui tuiva correction khamina wo. Laga nganākhangaila lei, manganākhangai atamla ngavāpamma. Chieina manganākhangai kahāng atamli yonda khalei a china ithumli phenlaga, ithumli sālaga chi. Yonda leiakha nguikhavai kahāngna wo. Mashungkhui khavai kahāngna wo. Chieina mashungkhui khavai atam, Varivarawui grace spirit li leida khalei ithum mashungkhui khavai atamliva, yur semkā khavai, shimkhur semkā khavai, shangnao semkā khavai, ram semkā khavai, ithum naoshinao hiliva aman sakda khuilaga neglect va masāsa kaji hāngkhangai sāna. Hi kahāng eina sāwui kaji maningmana. Kha otsak eina, kahāng khanganā otsak eina aman sakhaida kakhui chi otsak einala zangsa kaji kasāna. Rimmei, ot kasā mi darkar sāi, kakatom mila darkar sāi, seihā kasā mila darkar sāi, kha spirit akhava chi kharing goal chiva akhana wo. Chieina thingkha lang leida khalei naongarā hi, children director ina, kala iwui mahutli rāzang kajibingnala, kala arui sāda khalei ojābingnala, athumwui mahutli rāzangda khaleibingna, athummangna ot kasā china mashapmana wo. Hi kasā eina, ya, children ministry li ot sāhaokida chinao thāda katinglāk eina hāngda, chithādala makhuimi ngasakngaimana. Varivarana kahāngna wo, Varivarana tamchitheida khaleina wo. Result khamathā mai khayāva, mikumo ithum mamik eina kathei male mazapakha sāzalaga chipa chi kahaothuihaila. Kha chiva shimān sāhaora da Varivaranala hāngda, Bible li chang. Shimānhao kajiwui vangna malung machanglu dala hāngda. Kha mashimān kaji sāman katang makhavai chiwui vangna malung changda Vareshi sātheilāk eina sālu da Varivarana hāngda. Thāhaiakha khararnao san ithum kathāda leikhala? Avawui wukli Varivarana nao chi kathāda form sāda, tekmateilāk eina form sāya da Bible nala hāngpapamma. Chili form sāda khaleili, ana khi sāra, khi sāra katonga Varivarana retbing mikahaina. Doctor, nurse, engineer, DC, pastor na tamkachida seihā kasāli chithāda claim sālaga seihā sāsangmida lei. Chikathā nao chiwui vang nana seihā masāmi, Jishu Khristawui chānpao kaphā chi mahāshokmi, nana ina ngarumda goal kharing akhawui lungli otsak mangarum jiakha shokpairarma ma? Magic stick singlaga shok kaji maning kaji. It's a long process. Chili seihāla, atamla, yangla, lanla, ringkaphāla, ringkashila kachungkha ngaphang kaji. Chieina Varivarana somikahai lan, Phungyo Baptist Church na masamphangran thingkha shāphangā shākha leida khalei naongarā hi ithum ngarumda semkālāksa kaji hi latluishida kasir khangaina. Khiwuivang khala jiakha, manglāli mizāda khalei hi vātnada lei. Manglāli nguimida khalei hi vātnada lei. Manglāli tamchitheimida khalei hi vātnada lei. Ojā ithumla zangpapamma. Kha ithumva pung 3 matimang makho, avāngarā, avāngarā, khararnao san. Atam kasāng khareiva na kho. Otva, okathui ot mangāva leishona jida. Nala ila theiserda chi. Chieina atam khami eina ngasoda atam khami chi Varivarāwui tui phaptākhavai, Varivarāwui apong phaptākhavai atam mingasakngaiya. Varivarāna matuimiranu, tui ritlāk eina kha matuiluihaira oyorin chida phaningsālapai, kha Varivarāna Jishu mikahai, Varivarāna hāngchithei kahaina. D.L. Moody na hānga, Jishu Khristawui shuikhami lungli, kala Jishu Khristawui marikhong chili zangngasaka jiakha, ithum seihā kasā eina, ithum goal akhali rinlaga, ithum ning wuklung yangtong chida ringkaphā ringkashi matheila, ithum spirit akha lungli chotlala, ringphālala, khānglaga, ringphāngarumlaga, naongarābing chiwui vang atam milaga, Jishu hi hāngchitheiakha, athum Jishu Khristawui marikhong chili ungzangni jiko. Varivarāna somiranu. Lan khangashai atam khuikāsei. Chieina kachigat laali, Khokharum Laa 268 eina 527 hi sārumsei. Choir na thānda, kala ushers na lan chi ngashaimihaoranu. Shaikhui kahai lan hiwui vang Miss Chung Rakuina seihā sāmilu. Saikorana khayākshina kuimshin sangda seihā sāsei. Avā, ningshiya. Nana ithumli nawui nao sākhangasakwui vang, nana ithumli nali shitsangda, nawui kahāng nganāda, nana sāngasakkhangai nawui ningkachāng chi ithumli sākhangasak chiwui vang ningshiya. Avā, nana ithumli leishihaoda, lan miya, shikei miya, theishirai, hanshirai miya, nali chigatda leiya. Nana khuimida sāvaimilu. Varivara, nawui kaphaning chi eina vailu, nawui kaphaning chi ungshungranu da saikora hi Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Aja mathang ngathor khorkhrum hili seihā sāmikahaiya ithumwui khayāshi khaniniya Pastor li, kala paokaphā khuirāmikahaiya Miss Oyorin, ani khanili kachungkha ningshiya, kala kathara tui pāmikahaivali, seihā sak eina sāmikahaiya nathum katongkhali, kala laa sak eina thānmikahaiya choir, lan ngashaimikahaiya ushers li, kala special items eina sharuk khuimikahai nathum katongkhali, kala hili rāzangkahai khararnao zan yarui saikorali, nathum saikorali ningshina haira. Ringkaphā zimiksho kala hapta ngasāserranu. Ara ithumna khangachang shong mai ngareihaosei. Khangachang laali khokharum laa 231 hi choir na thānda sāngarumsei. Kala khokharum hiwui khangachang seihā hi Reverend Doctor Ninghor Munglengna rāsāmihaoranu. mashun zangda leilakha ina akhon shoklaga sāki. Khanaowawui seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorawui Avā Varivara, ningshishihaira aja Children Day li. Ithum saikora, khararnao saikorana nawui kathara shim hili rākalaga machutkhui, phaningkhui ngasaki. Nganuilakha naongarā hili ringkachitheiya Jishu avāva sāsāsi kaja, aja ithum kayākha tekmatei leira khala Tangkhul hi. 1901 li phākashoka church phaninglaga leishilāka. 1948 li ina apam hili nganuilakha church li nali rāsuihai chingi. Proho nana aja zimiksho khanaowawui service wui kakupsihaili seihā sāmilu kaji hi. Varivara, 1948 zingkum chi nana Tangkhulli sopyorlāk eina Jubilee khuirāmi. Kha Varivara nawui Jubilee ithumna mamayontheithuda, Tangkhul hili denomination ngatei ngateida rāshokhaowa. Hi theilaga khananglāka. Arui ngathor matuimena, matuimevana naongarā hili yur semkā khi yur semkā khala? Nongmei singlaga kasā yur semkakā hola? Maningmana. Yur semkakā kajiya Jishuli katheiya, Jishu thāda okathuiya semkāsa kajina. Aja Tangkhul masemkāranga. 1901 wui eina aja rāshungda Tangkhul masemkāranga. Tangkhul hi semkahai sāni kaja, nana phāshok khalei church hi maringting eina okathui sāni kaja, aja Tangkhul katonga hi maringting eina manglāwui tara chila mangkhuihaira. Kha Varivara, arui ngathor nawui kathara church hili kālaga narao kaji tarākha phaningkhui ngasaki. Ningshiya Proho, nawui sokhami chi mi avāvali tāshungmiranu. Thingkha 1500 naoshinao leiya kaji hi yur semkāsa jiakha khi yur semkāki da? A chosen people. Khipāli choose sāki da? Jishuli katheiya. Jishuli katheiya mi avāva ngasāser khavai. O Proho nana somilu, phungyo maringmei ngasakmilu. Nawui kahor chi, achālakhawui phungyowui kahor chi aja rāshungchaoda horngasakmilu kaji hi narawui seihā kasāna. Nawui kharinga tui shākhuikahai ithum saikora ara unglaga, ava avāna Jishu sāda leila? Chikānna ava nawui i ninghor, ninghor hili Jishu mazangakha, na kali, naongarāna kali theiki da? Kha ava avā khararnaobingna Jishu sālu. Chithākha naongarāna nali machutkhuiranu. Ningshishihaira cho, Varivara, arui ithum shokhuiki. Nana athā yaotāmi kahaiya rao shanao china, yaotāmi kahai ithum rom phunglaga naongarāli ungkhuizāuki, shim kachivali nawui sokhami sāmiranu, aja zimiksho pangchongli nawui savai milu. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Praise the Lord. Thank you.